Бу икки хаһааҥҥытааҕар да сылаас буолуоҕа диэн аан дойду метеорологтары сылыктыыллар. Ол төрүтүнэн аҕыйах сыллааҕыта учуонайдар арыйбыт Эль-Ниньо испан тылыттан тылбаастаатахха кыракый уолчаан диэн ааттаммыт соҕурууҥҥу осцилляция океаҥҥа сылаас уу хамсааһына буолар. Маннык көстүү 5 сылга биирдэ буолар, маныаха быйылгы хаһааҥҥытааҕар да күүстээх уонна уһун. Ол иһин учуонайдар бу сыллааҕы Эль-Ниньоны Брюс Ли диэн ааттаатылар. Сиһилии кэлэр сюжекка. Бэс сылга биирдэ буолар соҕурууҥҥу осцилляция ыам ыйыттан сэтинньигэ диэри салҕаныахтаах этэ. Ол эрэн быйылгы көстүү тохсунньуга диэри уһаан биэрдэ. Пик усиления Эль-Ниньо ожидается в период с октября 2015 года по январь 2016. Это может войти в четверку мощнейших Эль-Ниньо, начиная с 1950 года. Бу аата Чумпу океаҥҥа уу үөһээҥҥи дьапталҕатын температурата халбаннаан сылыйан илин диэки туһаайыллар. Онуоха Перу диэки тымныы салгын хамсааһына мөлтүүр эбэтэр олох даҕаны суох буолар. Манта сылтаан аан дойду үрдүнэн климатическай уларыйыылар тахсаллар. Уһун унньуктаах ардахтар түһэллэрэ салгын сылыйар. Ол иһин даҕаны Саха сиригэр быйылгы кыһын сылаас буолан биэрдэ. Циклон саҕарыйан иһэр Красноярскай крайтан. Ол иһин буоллаана бу бүгүн хасын арый сылыйаҕа күнүскү температура хүрбэ хүрбэ икки хүрбэ төрт сорох сирдэргэ буоллаана бу центральный районнарга 17 18 градус тымныы курдук буолуо. Быйыл бүтэһик 5-6 сыл өрүстэрбит эрдэ усталлар, сааспыт эрдэ кэлэр. Онтон күһүн буоллаана наоборот хойутуу кэлэр диэн. Манна эбии буһа туртааҕыта наука академията климат Саха сиригэр сылыйда диэн сайабылыанньа оҥорбута. Если вот в 93 году у нас были только заметно появление вот таких вот результатов потепления, так вот в 2013 году уже там термокарстовое озеро появляется. Маныаха салгын сылыйыыта ирбэт тоҥҥо улахан охсуулаах. Холобура, илин эҥэргэ күөллэр таһымнара үрдүүллэр, саҥа күөллэр да үөскүүллэр. Аммаҕа холобура сир синньэн түһүүтэ кэнники сылларга хаста даҕаны бэлиэтэммитэ. Күөллэр үөскүүллэрин били төһө күүскэ ити аҕыс сылтан үөскииллэрий диэн ити космическай синньимэктэринэн ааҕан көрбүппүт буоллаҕына бу илин эҥэргэ Сорох сиргэ икки төгүл улааппыттар. Ити дүөдэлэр туохтара иэннэрэ. Онтон буоллаҕына сорох сиргэ буола түөрт төгүл. Ааспыт үйэ икки саҥаарыгар бу боппуруоһу парниковай гаастар кытта ситимнээн учуонайдар сэрэтии оҥорбуттара. Маныаха бүгүҥҥү күҥҥэ бу теория икки сабаҕалааһынынан саарбаҕаланна даҕаны. Ол курдук айылҕа бэйэтэ климаты уларытар диэн этиилэрэ үксээтэ. Төһө да инник мөккөрдөр үөскээбиттэрин үрдүнэн климаппыт сылыйар, айылҕабыт уларыйан эрэр. Георгий Сергеев, Василий Соловьев, Саха телевидениета, Дьокуускай.